Twon min goba moro ame ka jo oreto i dye wii, yin daŋ ite tono i toki ni ka pe aneni pe acemo. Abaŋa opon me dead. Me with my wife. Ajolo tutwal i citori da me cabit atin, Monica Ruth Achan obedo nyiŋa, kan ame itye nena iye Monica Ruth Achan on YouTube. Please subscribe, comment, like, share. Facebook, Monica Ruth Achan also follow, comment. TikTok is Monica Ruth Achan 24. Follow, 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 follow. So, lok ame apol tin ame atye aloko pe tye. Amito ka miyo description i kom wat ame bedo i akina nyako karacel kede awobi prior to nyom. Mano tuŋ malo me lobo Uganda. Ka ce akobo ginnoro ame pe nwoŋo arwatte karacel kede tekwaro, in iromo kobo ni, "Amina, kakano yin igako oko, igoŋo line oko." Yes. So, kit ame neno akobo kede no ni, kare a rik acon ca ni, kit ame okobba kede, mano i tekwaro me Laŋo. Tekki awobi otuno onyo oromo nyom doŋ oko, jo doŋ okwanye, ote kete piny, ote kobo ni, "Okelli yin doŋ iromo nyom oko, kite doŋ iromo nyom oko ni, yenyi wa nyako, imeŋo, openyo oko, ocak doŋ nyom oko." Okelli doŋ ote buto doŋ yenyo nyako ba. Kare doŋ Okelli obuto yenyo nyako, ka doŋ en onwoŋo nyako, Okelli tio kede cumun. Cente. Money. Tye jo okene i akina wun otye akobo ni, "Ah, she's a gold digger, she's a gold digger." Tradition. Tekwaro me Laŋo kobo ni nyako ka otye ayenyo penyo kede cente. Cente ma. So, Okelli te miyo amego alali moro. Ka Okelli omio amego alali, te doŋ amego-ni te kwanyo alali-ni, te wot kede bot mama mere kun kobo ni, "An Okelli omia cente." A doŋ mego te penyo ni, mama mere te penyo ni, "Okelli ni wot aŋagi, ŋo ŋo gini ene?" Eka, ka daŋ doŋ yin iye oko kun nwoŋo en apenyi ka ce yin iye, en te kobo ni, "Ka doŋ kite doŋ yin iye kede oko ni, kadi iwek atiŋ kop pien ater bot ŋa? Bot babawu." I man Laŋo doŋ kwanyo kop-pi tero bot muzee. Doŋ muzee doŋ penyo ni, "Awobi mene, me kwene, me kwene?" Nwoŋo doŋ omoko oko ni yin iye. Ote kobo ni, "Ballo doŋ pe." Ka doŋ gin okwedo oko, ote nwoŋo ni, awobi ni ene, pacogi yore ber, ŋo ŋo gini ene, tuŋgi ŋo ŋo gini, jami ca ni en ducu. Ka doŋ omoko ni amanno, te kobo ni, "Ayel doŋ pe, wek doŋ ŋo, okure." Ka doŋ en abino, Okelli tuŋ cel tuŋ ca gin karacel kede jo i tuŋgi, nwoŋo daŋ doŋ tye awot i yubere. Gin doŋ te bino en karacel kede omege mere aryo adekkoro, me bino roto kor cente gin i ene, ka ce jo i tuŋwu moko daŋ doŋ okwedo mo ogamo ni, nyo en eromo nyom kwene, i paco no ame obedo tuŋ i wun i ene. Ŋo a doŋ te timere? Okelli dok medo alali. Okelli dok medo cumun. So, ka doŋ en omedo alali, jo te ŋolle nyom. Ka doŋ oŋolle nyom, en doŋ te dok cen cako wot ŋo? Yenyo jami ame oŋolle ni ene tye, dyaŋ oŋolo adi tye. Okelli doŋ ŋo? Okelli doŋ ŋo? Okelli doŋ lwoŋo jo tuŋ akelogi ni bin ŋo? Bi neno wunu koŋ doŋ koro tye kan. Jo tuŋ akelogi doŋ ya ŋo? Jo tuŋ akelogi doŋ ya owoto. Te nwoŋo ni, jo doŋ oneno, te nwoŋo ni, dok ca gire ŋo? Dok ca pe tye arac. Ka doŋ onwoŋo ni dok-ki pe tye arac, te kono ni ayela doŋ pe. Kite doŋ dok-ki pe tye arac kede ni, kel doŋ, kol doŋ dok-ko doŋ ikel doŋ kwene, ikel doŋ paco, tek okolo dok okelo. Jo doŋ te bino tweyo ŋo? Jo doŋ te bino tweyo nyom oko. Mano enno. Apat kede mano, tye ŋo ame onwoŋo jo timo con, awobe timo con? The drama in it tye ni, awobe nwoŋo alworo ni, an ko dok amii cente, ka i caa doŋ an amii cente, yin dok ite cako kwero cente okoco. Ni dok an nwoŋo itye balo an cawa, kun iromo dok paco, eka mamani te gwito diyi, nyo te miyi tam ni ba, atinna, awobi no pe ya i paco rac, yin ka itye i lworo nono, tye kiti, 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 wot ima. So, ŋo ame awobe-nu otimo? Oguro akelo ame tye oya i pii, ame oyeo pii, ko doŋ oketo i poŋ nywal ber, tye abedo i twaga, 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 twaga i yo. Oyeo nyo yen obaro adwoŋ abedo i twaga, twaga, twaga i yo. Te kelo cente mere ni, alale mere ni, te bino coŋo oko i kore ni cup. Te ki doŋ ocoŋo oko i milk ni tap. Aya, en te yare doŋ oko i tut tut, te ŋwec oko. Te ki en ŋwec oko. Yin doŋ itye stranded. Pe iromo ryeme me dwoko cente mere ni oko. Aya, te kobo ni an gira pe atye amiti. Because pii tye i wii. Ŋo, yen nyo tye i wii ŋo ŋo gini ene? En oŋweco oko. Aparo tin ni, gam cente ni pe atye amito. Gam cente ni an pe atye. Tem ko wunu nyako ma titino ni, tem ba, tem atema nyako. Ka pe ikoko cente ni idwogo. Okay. So, mani mano. Tye doŋ me aryo, ame jo gire rwatte oko, jo daŋ tye cako daŋ marre oko, kun nwoŋo awobi ogo lwaki rap i wi nyako. I cilcilloro i Uganda kan pe tye nyako moro ame cal kedi. Ka pe aneni pe acemo. Yin en aye doŋ ikado cunya. Easy wero awera ni twon min goba moro ame ka jo oreto i dye wi, yin daŋ ite tono i toki ni ka pe aneni pe acemo. Abaŋa okwon me dead. Ento kite ame doŋ yin doŋ cunyi tye amare kede ni ite kobo ni, "Lok apol kono ŋo gini en doŋ ba boy, bot, pe dong ibed lok apol apola." Ya, awot ka paco, awot ami mamagi, babagi ŋe, jo te yubere, nyom daŋ doŋ tere oko i kano, jo doŋ te nyom oko. Okay. Mano eno te tum oko, I decided to change. Ti, men ame You think say you dey wise? Ni, iye by strong. So, awobi moro okobo ni en didik doŋ bedo wot tic kede line acel-li, amego amari kono ŋo doŋ pe tye atic. En doŋ oya ka aya, ba amego koŋ icuŋ, ibol ginnoro koŋ icuŋ. Amego doŋ te cuŋ, te kobo ni, "Aman, an doŋ koro apol akom da doŋ atye atamo ni akob pe, yin itye ŋeyo ŋo an atye amito, an doŋ onwoŋo atye atamo ka ni yin ikobba kwene, me wek an anen kite me yubo ŋo ame nwoŋo tye amitte." Iye by strong. Wan oya awot i competition-noro, Gulu. Competition onwoŋo obedo me high school, ame cukule Laŋo kan oya te wot i Acholi, jo doŋ tye apyem Northern Uganda. Cukul acel acel tye atute me neno ni atin ame doŋ tye karacel kede diro loo myero oyelle me kelligi mindila. So, pyem tye. Ento i Lak Lake, tye jo i kwongi, i kwongi. Tye awobi moro acel ame ineno na kodi jo-ni tye i cukule ducu. Nwoŋo tye heavyweight, o building kome ame pe larre, en ame tye so built up-i, tye kede lwak ibura mogo, tye karacel kede awobe adwoŋ ame tye around en, ame ticgi obedo me gamo dek, omo pii, wot ryame anyira kede timo jami okene ni ducu, pien tekki yin ikwero daŋ oko i tap, gwara mere yin pe ikuro. So, awobi ni acel onwoŋo tye ocuŋ i Lak Lake, te neno nyako moro ame en tye amaro, te oro one of the awobe ame onwoŋo tye i laŋete oko ni, "Ci iwacci amego ca-ni obin bota kany." Awobi ca te kobo ni, "Eni lok me cuna, lok a pire tek, nwoŋo myero in iwot in ikomi. Adek ni ki confusing an ni kono ŋo, kono ŋo." Ai, awobi ni te kobo ni, "Awacci ci iwacci lamego-ni obin kany." Awobi ni te kobbi, "Ayera pe, bura oero oko." Awobi ni te ya te wot te kobo ni, "Sorry, larema ca-ni tye ka lwoŋi." Nyako ca te kobbi, "What's wrong with you? Like, en aye tye God have mercy upon us. En aye bin." Awobi ni te dok, te wot kobbe Kanyama ni, okobo ni yin aye woti. Gin-ni te pissing off Kanyama oko koŋ me acel, pien ŋattoro pe tye ame kwero lok ame en tye akobo. Te wot ame tye kanyo. Ŋute tye opoŋ, te leme tye loko nyamo nyonyo. Kun kunu te kobo awobi ni, wacce ni en owac ira ni emara. Awobi ni pi lworo oneno waŋe, te neno waŋ nyako ca, te kobbe nyako ca ni, "In doŋ iniaŋ oko?" Nyako ca ni, "Aniaŋ ŋo? Aniaŋ ŋo? What's wrong with you? Like, huh? What's wrong with you? Aniaŋ ŋo?" Awobi ni lworo tye amedde, pien ŋeo ŋo atimere, te kobo ni, "Ineno we, an anwoŋo wae, nwoŋo myero in iwac ki larema ni in imare, wek lok otum mo." Nyako ca pe tye aye, pe tye aye. Oh, mumu no too much. Wun acalo tamo ni wun ogwa ma pe larre. Ibino inwoŋo ŋati mo tye ocuŋ cuŋe, tye ki peace ne, ayela mo keken peke, itamo ni omyero icak buro kwone. Jal. Like jal. Awobi ca te kobo ni, "An awaco oko. An awaco adek, cero lok adek." Jesu! Malo cawa 3 kodi ko. Tiŋ awobi ni oko malo, wup. Medo kede nyako ni oko, wup. Te kobo awobi ni, Otyek lok ma tye i kinwu ni oyoto ma pud pe akeco. Anongo wa i caa na tye i bal, omyero akato ka timo jami mukene. Nyako ni i caa ni, she's also now, she has had it up to here. Te kobo ni, "Keta piny oyoto, abikwano adek keken, nong tyena tye ka nyono ngom. Ka pe, abikuro pirin, pe obiniaŋ gin obitime kany." Obedo girl guide. Awobi ni te ko, "Ineno we, ineno, ineno, ineno gin ma an adeki, en ma an." Kemo te wot i bino. "Ineno, ineno, ineno gin ma an adeki, eh? En ma an adeki." En a doŋ nyako ni tye i temone. Ci doŋ ka ikuto pirin, ŋo bitime? Eh? Inwoŋo wai ŋo bitime i kom an ka doŋ in ikuto pirini ni? Kede ikut do. Adit jo tye anenogi, attention doŋ tye ŋo ŋo, gin awobi ni te kono, "Jal, in iŋeyo maber ni wan kedi wa a bor. Gin mo keken ma in iwaco an akwero ko. Ka iwac igam pii ber acito agamo. Lok acori ni in ineno, in ibedo tye, an awaco acori ni tye ka cero lok acera. Ci doŋ an atim niŋniŋ? An atye waco ni in iketa mere piny wek wamedde ki kato, wabinongo cori mukene ya." Yeah, maestro. Oh, and if you like this, I'd love to see you do it.